Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadida. Min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna as-solihati anna lahum ajran hasana. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kahfi. Iki bab nerangno surat Kahfi. Jadi sing cerita tentang Ashabul Kahfi. Makkiyah utawi iki surat iki bangsa Makkiyah. Sing turun sederenge Nabi hijrah, maksudnya periode Mekah. Illa wasfir nafsaka, kecuali ayat wasfir nafsaka al ayat. Mi'atun, utai surat Kahfi ku 100 wa asru ayat dan 10. 10 ayat berarti 110. Aw wa khamsa asrota ayatan, terus sebagian ulama darani 15 ayat. Ngaten ngene iki kula sing ngitung mukadimah ini khataman Imam Suyuti dan ini mulai Imam Mahali. Jadi justru kenapa Imam Mahali ngarang dimulai surat Kahfi? Karena niki Makkiyah. Berarti secara nuzul surat Kahfi luwih riyen timbang surat napa Baqarah. Meskipun teng tartibul mushaf niku riyen Baqarah, tapi secara nuzul riyen surat napa Kahfi. Sehingga ulama itu sebagian cara ngarang itu pakai urutan nuzul. Karena pakai urutan nuzul, Imam Mahali ngarang dimulai surat napa? Kahfi. Jupuk separuh. Terus menyangkut ayat ya, ini kalau terangkan. Ayat Quran itu tidak jumlahnya itu tidak binasin min Rasulillah. Jumlahnya ayat itu, salah paham. Jumlahnya ayat Quran itu tidak binasin min Rasulillah, kecuali tertentu. Misalnya surat Fatihah itu binasi Rasulillah jumlahnya sab'an apa? Ayat, ya. Termasuk malih surat Tabarok itu binasi Rasulillah jumlahnya salah sunnah apa? Ayat. Tapi yang tidak ada hadis sahih itu jumlah ayat itu zaman Nabi Sugeng itu kalau ngendikan nahwa mi'ati ayat, ya kira-kira 100 ayat. Misalnya gini, contoh paling mudah ya. Kalau ulama-ulama Kufiyun, ulama Qurra Kufiyun kayak Imam Asim, Imam Kisai, Imam Hamzah. Kufiyun itu Asim, Hamzah napa? Kisai disebut Qurra napa? Kufiyun. Itu awal itu suar itu unik, ada yang dihitung satu ayat, ada yang enggak. Misalnya alif lam mim, alif lam ra dan sebagainya. Ada yang enggak? Itu masih masuk akal ya, tapi masih bisa dinalar. Tapi kadang Imam Asim itu ya dikalahkan ya secara argumentasi oleh qurra lain. Misalnya gini. Dan sampean tahu kenapa ada yang bilang 110 ayat, ada yang bilang 115 ayat. Kenapa beda itu gampang, teorinya gampang ya. Karena ini sudah ada nas Rasulullah yang jumlah gini. Misalnya gini, ini yang Quran tertulis. Ya ayyuhal muzammil. Qumil laila illa qalilan. Misalnya coba sampean tes mawon, misalnya sampean pakai makna misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan niswa wa winqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila inna nasyatal laili ya asadu wa aqwamu ila innalaka bin nahari sabhan tawila wa turisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Dari sekian sampean baca itu mesti berakhirlah. Berakhir napa? Qumil laila illa qalila niswahu awinqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila. Sehingga dari semua diakhiri lainnya ada ulama yang berpendapat ya ayyuhal muzammil itu jangan ditulis satu. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Karena tidak mungkin semuanya lah kok yang pertama ya ayyuhal muzammil. Jadi sebagian itu ya masuk akal saja yang mengatakan ya ayyuhal muzammil jangan ditulis satu, paham ya? Ditulisnya mulai la. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Nisfahu awinkus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil qur'ana. Tapi karena kita qiraahnya Imam Asim, ya ayyuhal muzammil ditulis satu. Ya sanut saya kan di Bang Raro. Cuma jangan janggal kalau ulama menghitung jumlah ayatnya beda karena yang satu dihitung dari ayyuhal muzammil, yang satu dihitung mulai qumil laila illa. Lah kira-kira gitu jumlah ayat beda itu kira-kira logikanya kayak nah, kowe ora roh pasti tak kayak gitu. Nek kula roh sak Quran roh detail khilafe ning ndi. Ora ning surat iki khilafe ning kene roh. Kula alhamdulillah sak Quran roh kabeh masalah khilafe ini. Ora ono sing bayar seneng mawon faktor.
Misalnya Bismillah. Bismillah itu saya itu alhamdulillah betul. Meskipun pemerintahan Arab Saudi itu Wahabi, tapi tidak ada fakir Wahabi. Yang ada itu konsensus ulama Qurra. Sehingga omong kosong kalau ada orang bilang nih Mekah itu nggak mau coba Fatihah, orang mau coba Bismillah itu keliru. Kelirunya gini, saya berani bersumpah. Quran terbitan Mekah Medina itu sudah saya teliti dari sekian angkatan, mulai tahun berapapun saya punya. Quran terbitan Arab Saudi, mulai zaman wong alim sampai zaman pemerintahan. Sampai alhamdulillah sekarang zaman order ini kalau paham ya, Quran ini zaman order, malah ini terdepak lagi diramekno, paham ya? Jadi Quran ditulis mulai faktor tenang, faktor jimat, Istanbul, faktor apa? Jimat. Jadi kalau nunggu Quran yang faktor jimat ke Istanbul, sampai faktor isyak, sampai faktor macam-macam, terakhir faktor apa? Order. Ini kalau BKP, alhamdulillah kalau itu semuanya sepakat, khusus di Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim itu ditulis satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Sehingga orang Wahabi pun seluruh dunia pun nganggap tetap Bismillah itu satu ayat. Karena khusus di Fatihah Bismillah tidak ditulis nomor. Sehingga tidak bisa kalau sampai baca Fatihah nggak baca Bismillah tidak bisa karena Bismillah itu bagian dari Fatihah. Makanya kalau sampean baca pakai Syafi'i, Bismillah ayatun min kulli surah. Cara Imam Syafi'i, Bismillah itu ayatun min kulli surah illa barwa. Kecuali surat apa? Tapi khusus di Fatihah itu ajma'al ulama khusus di Fatihah itu Bismillah itu ba'dul Fatihah. Paham ya? Punya orang Quran ba'dul ayat separuhnya ayat. Ba'dul Fatihah. Ba'dul ayat separuhnya apa? Ayat sepotong. Satu punya. Mereka tahu ngapal Al-Quran. Ya ora tahu apa lho, ora tahu apa. Jadi ijma'nya ulama, Bismillah itu ba'dul Fatihah. Karena pas Bismillah sudah ditulis. Artinya di dunia manapun itu tetap maca Fatihah. Maca Bismillah, maca Bismillah. Nah, khilafnya kita dengan kayak imam-imam di Masjid Haram itu khilaf apa perlu diperdengarkan apa tidak. Nah, itu di hadis-hadis sahih kebetulan. Itu hadis yang populer itu riwayat Abu Hurairah, shallaitu khalfa Rasulillah wa shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahirrahman. Saya ini sholat pernah makmum Rasulullah, makmum Abu Bakar, makmum Umar, tapi saya tidak pernah mendengar mereka itu baca bismillah. Itu sebagian orang menafsirkan tidak membaca. Orang-orang Syafi'i termasuk saya dalam hal ini saya tidak bilang Syafi'i sendiri, tapi saya memang paham logika dinten Imam. Saya ini pernah baca Musnad Syafi'i yang masih asli. Taman mungkin Syafi'inya kan hanya lewat takrib Sulam Tauhid. Gue ora paham. Saya ini ngaji takrib itu berkali-kali dan khatam. Dan saya pernah mimpin salat takrib itu bertahun-tahun. Pernah ono sing gendeni, ora wani. Itu fikih kita sudah lewat takrib, lewat mungkin lewat macam-macam. Tapi saya juga belajar fikih teks yang asli Musnad Syafi'i. Itu Imam Syafi'i memang orang alim betul. Jadi di acara ngomong enak. Wong sanadnya itu falam asma ahadan minhum. Asma itu subjektif. Saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu ya saya tidak mendengar. Tapi kecuali sanadnya gini. Falam yakun ahadun minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak ada satupun dari Abu Bakar Umar saya membaca bismillah. Nah, itu berarti memang menafikan beliau-beliau baca apa? Wong sanadnya itu falam asma. Saya itu tidak mendengar. Nah, tidak mendengar itu oleh Imam Syafi'i ditafsirkan beliau-beliau bacanya Syria sehingga tidak didengar. Tapi bukan berarti tidak membaca. Taman cek di Bukhari di Muslim. Semua teksnya itu falam asma ahadan minhum. Bukan kok falam yakro ahadum. Paham ya? Jadi makanya tiang-tiang haji gitu. Gue sering nak keluar nak haji. Gue sering ini nang Mekah orang macam Bismillah. Salat Islam. Ya salat tempat rasa. Aneh-aneh. Nah, kalau bukan jenung bisa nyuri. Kalau nggak betul nanti ngimami. Masuk sholat itu dia tenggalan, tenggelam. Si mami buat nasihati apa ya rasa pokok banget. Baik ngomong apa ini nggak kita simpul loh mesti ngotot nih. Kotor ngomong apa ini nggak apa? Pikirnya gue yang anak singgung ngono. Anut jenengan tuh paling ngomong apa ini nggak lele. Ya kadang kau tipe nak bersolat itu ketemu gue. Ya ikut khutbah gue ya biasa ngomong apa ini nggak apa?
Tak kandhani tenang ae ora ngrungokno. Jeneng kula kesunatane ra ngrungokno. Kalau nak kau ngerti ngrungokno Gus Bak malah tak akhir. Jeneng kesunatane kula ora ngrungokno. Kula jenengan yang ngrungokno. Ya misalnya kalau makmum Mustafa ngerti. Makmum Gus Bak malah meriang malah apa? Enggak kula nu nate duwe kanca ngimami Jumatan. Dalan ibu guru kula ge memel dene Jumatan tembe. Walah Gus runtutan meh mlayu aku. Patut baru gurune ning kita meh mlayu. Otot-otot kok mlayu. Semenjak itu guru-guru saya itu kalau Jumatan di masjid orang kira-kira imamnya muridnya mau berguri. Kalau daripada imamnya melayu. Karena kalau misalnya Jumatan imamnya rutin ya berguri. Kemudian nak khotbah kesunatannya gitu apa? Kami ada kesunatannya gue nggak. Itu istilahnya Abu Hurairah itu falam asma ahadam. Jadi kalau baca hadis itu yang komplit, tidak kok falam yang pro ahadum. Sebab itu, dan saya punya bukti itu tadi. Mushaful Madinah Al-Munawwarah yang disebarkan ke seluruh dunia. Mulai di Syria, di Damaskus, di mana-mana. Itu semuanya itu Bismillahirrahmanirrahim fil Fatihah itu ditulis satu. Paham ya? Kalau ditulis satu berarti harus dibaca karena untuk baca Fatihah harus baca mulai ayat 1. Yaitu Bismillah, paham ya? Coba kalau Bismillah di selain Fatihah, kan nggak ada nomornya kan? Misalnya Qul huwallahu ahad ada nomornya betul. Bismillah. Nggak ada, yang mulai ada nomornya Qul huwallahu. Wah. Di semua Quran, di semua surat selain Fatihah itu Bismillah nggak ada nomornya. Tapi kalau di Fatihah ada. Nah, kalaupun ada khilaf, dan khilaf ini nggak dipakai ulama, dianggap khilaf wong loyor. Iku ono sing nulis ayat itu ihdinas siratal mustaqim dianggap ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Tapi itu banyak yang menentang. Jadi rata-rata tetap Bismillah ditulis satu dalam Fatihah. Tidak ada penjenengan perso terus. Masalah khilaf jadi kenapa surat Kahfi ada yang bilang 110, ada yang bilang 115. Nah, kira-kira kayak tadi yang saya terangkan dalam nopo ya ayyuhal muzammil itu ada yang ngitung satu, ada yang enggak. Alasannya enggak ngitung satu. Akhir dari ayat itu la semua. Sementara muzammil bukan la tapi ya ayyuhal muzammil. Ya nak Quran kan trennya kan gitu misalnya surat tafsir kan gitu ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabir wa tiyabaka fatahhir wa ruzza fahjur wa la tamnun tastakbir wa li rabbika fasbir. Bon mandek gitu. Nanti yang gitu terus. Jadi polanya itu tetap kelihatan. Paham gitu terus. Yang kayak gitu itu tidak binasi Rasulullah. Kecuali yang Nabi nyebut ya, surat Tabarok. Memang Nabi menyebut ada surat yang 30 ayat. Tapi tasfa'u li sohibiyah. Terus Nabi menyebut itu surat Mulku. Suratul apa? Gila itu kadang Nabi nyebut. Tapi jarang sekali Nabi menyebut jumlah ayat itu jarang. Makanya zaman sahabat itu kalau menceritakan karena Rasulullah yusolil maghrib, payah pra'umi ata ayat, awnakman minha. Jadi ya enggak sepersis itu, paham gitu? Jadi ini maksudnya mi'at wa asru ayat, aw wa khamsa asratan apa? Ayat. Jadi kenapa? Paman kok terus geger? Jadi Quran itu ijma. Kok sitok muni 110, sitok muni 100 apa? Itu satu huruf pun enggak ada yang dibuang. Maksudnya ngeten, kula nerangno ngeten kuwatir kula nek sampean bodho terus jadi murtad malah repot kabeh. Jangan kira yang bilang 115 terus darani sing muni 110. Sing limo muda kok di kula terus kados musuh-musuh wong alam, paham ya? Paham ya? Saya menjelaskan sini, sampai niati mawon dakwah. Jadi jangan sampai ada orang orientalis atau yang enggak seneng Quran. Jarene 115, sing sitok muni darani 110, sing limo didarok. Endi? Mergo berarti nak sing darani 115, berarti nuduh sing darani 105 mangan 5 atau buah napa? Mboten jumlahnya tetap sama, cuma ngitungnya beda. Tadi paham ya, makanya ini kula kusno, paham ya, jumlahnya tetap sama, hurufnya enggak ada yang hilang, paham ya? Cuma cara menghitung beda. Jadi misalnya ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Berarti 2 kan? 2 ayat. Terus ada yang bilang enggak itu 1 ayat. Tapi 1 ayat pun tetap bacanya ya ayyuhal muzammil qumil laila. Sama-sama tidak ada yang hilang, paham ya? Sama-sama tidak ada yang apa? Paham ya? Jadi orang kok berarti nasi darah di siji berarti buah siji, goblok itu, paham ya?
Mulane kula mau tak niati dadi karyawane pangeran, dadi khotim Quran. Pokoke kula cocok ra cocok tak terang, sementing ora salah Pak. Kula boten mubalek ning sesuai order, sementing wong seneng. Kula mboten saged di order. Kula niku ulama nek kepentingan nerangno kula terang, nek kowe cocok ora apa. Lha seleramu rusak kabeh aku. Wong ki agama ditenani sitok, nek anut selerane wong akeh agama tutup. Disebut walau ittabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardi wa man fi. Umpama barang hak iki anut selerane wong akeh, iku la fasadatis samawati wal ardi wa mesti dunia iku rusak. Saleh ya anut wong akeh, go PPAP. Belum sering ditakoki ibu. Gus tenggene kula niku wonten tahajud berjamaah. Wonten salat berjamaah. Diumumno ning masjid. Kalau bingung nggak diparani pengurus takmir. Terus mugono jamaah tahajud bersama cara jenengan. Ngomong nak agak jamaah agak tahajud. Lah kalau ada wong alim sing ngerti nak tahajud kesunatane ora napa? Jamaah. Pusing. Darane ora iku ya ora tahajud tenan. Muni apik wong kesunatane ya ora usah jamaah. Kan ketakok ngono paling terus. Iku aneh-aneh. Ngono ditakokno aku, mari ngel-ngel aku. Pokoknya barang-barang itu rasa takut aku. Ya kan aku pengen gawe tahajud jamaah, ya lakoni dhewe. Tapi jumlah dari Gus Bas kok lakoni dhewe. Ya akhirnya tenan dilakoni dhewe. Timbang jenengan ngrungkal teng omah monggo tahajud bareng jadi kiai ini ngomong ngoten. Ya akeh sing anut-anut terus. Ya biasa konsumen wong tuwek-tuwek dhewe mati iku langganan ya ngono iku mesti penggemare ya wong sing pun global mauti ini. Ya tak omong tapi sing ikhlas sisi penggemare gak perawan beda seger-seger mesti wong memeh mati iku mun siap bagus lho ya wis nek kesas ya terusno. Ora bingung no. Ya akhirnya kalau nggih boten fatwa nggih kula wis meneng. Ya kadang ana sing seneng-seneng fikih lagi uber fikih anyar-anyaran. Iya lho jamaah ora disunat jamaah kok mbok bareng. Sing bareng yo sapa yo biasa. Tapi balane lho yo. Wong mani lek pikiran ora iku kan ora iki. Ora wani yo meneng ae meneng santai. Kira-kira kegiatan tahajud, orang konser, ini ya tapi kita sebagai ulama tetap harus berpegangan. Memang itu sholat yang kesunatannya tidak jamaah. Tapi kita tetap harus bilang, nak panjang orang awam, nak orang di jamaah gak tahajud, ya apa jamaah. Tapi kira usah muni sunat jamaah, ya sudah apa jamaah. Ya tidak. Ya akhirnya itu tahajud. Kalau ya atau melok, saya ke imamnya, malah rasih dari imam. Paham itu terus. Paham ini kalau bulan-bulan. Jadi nanti seterusnya kalau ada khilaf jumlahnya ayat, itu bukan berarti ngurangi satu huruf pun dari Al-Qur'an. Itu jumlah penulisannya. Jadi ada yang nulis ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Ada yang nulis ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Alasannya semuanya lah. Paham ya? Lisfahu awinus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil qur'ana inna tamulki alaika qaulan sehingga dengan pola Quran yang gitu ada ulama yang yakin sekali bahwa ayat 1 itu ya ayyuhal muzammil qumil laila illa tapi kita akan mengikuti qiraah masyhur Imam Asim yang riwayat Hafiz ya kita nulis ya ayyuhal muzammil 1 ayat. Paham? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji wa alhamdulillah alwasni fati bijamili lan apik. Sing darani puji nyifati Allah kelawan apik. Iku lillahi kagungane Allah. Saat itu niku tetap lillahi kagungane Allah. Ta'ala mahulura. Utai jenenge pujian mau kagungane Allah. Niku eling-eling. Pokoke pujian kagungane Allah. Terus wahalil muradu. Lan ana ta sing dikarepno iku alek lamun ngekeki weruh dalika kelawan mungkon-mungkon alhamdulillah. Mergo lil imani krana iman bi lan alhamdulillah. Awis tanah utawa sing dimaksud iku ngelem bi iklan Allah. Al-rumah utawa ya loro-loro ne yo iklan yo sana iman-iman niku. Istimalan to niku ana pira-pira kemungkinan. Afia juga utawi luwe ngekeki faedah istimalat. Iku asal isu itu sing ketiga. Iku asal isu sing ketiga. Ini termasuk alim Imam Suyuti, alim Imam Mahali. Ini mulai Imam Mahali. Terus ngeten nggih. Niki sing ben sampean mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik. Kalam khobar itu berita murni.
apa kalam khobar di Quran itu info murni atau ada tekanan perintah disebut al khobar di makna am. Jadi misalnya ngeten contoh paling gampang. Kalau ngomong ngeten. Ruhin iku lesu. Apa murni ngekei kabar ruhin lesu, apa ngekei perintah ning mukhatab supaya ngekei mangan ruhin. Ya sama seperti misalnya yang esok-esok ana wong turu kemal kemul. Srengenge saiki wis panas. Ada itu berarti murni berita atau kowe kon dede. Mergo srengenge wis padha misalnya ana cah iku lho ayu. Maksudnya itu berita murni apa iku rabi cah iku nabi. Jadi semua kalam khobar di Quran itu ada potensi gitu. Jadi kalau alhamdulillah puji wae Allah. Berarti nak ngandung perintah maka mujilah kepada Allah. Rukin lesu, mulane kayak imam. Rukin keriting, mulai diri burding. Itu misalnya begitu. Jadi itu kata Imam Mahali, afiat juga salin. Kalam khobar yang itu sebaiknya dimaknai dua-duanya. Ya informasi kalau alhamdulillah, sekaligus perintah. Muji, itu ngalim Imam Mahali. Jadi afiat juga, ya. Jadi kita yo yakin tenan nak rukin keriting, yo yakin tenan nak api nanti jadi itu dua-duanya. Yo yakin tenan nak rukin lesu, berarti informasi itu bener. Yo yakin tenan nak ngadung perintah kon ngekei. Nah, yo bodoh kita yakin tenan nak alhamdulillah. Yo yakin tenan diperintahmu. Nah itu semua hadis juga gitu. Coba hadis warani informasi murni. Misalnya Nabi dawuh, as-sholat imaduddin. Sholat itu cagake agama. Ya kanjeng Nabi mun terus niku jenengan muni sholat cagake. Tentu maknane mulane sholat to ben agama jejeg, mesti mengandung makna perintah. Sama seperti misalnya kalam khobar wal walidatu yurdina auladahunna. Seorang ibu itu nyusui anake. Ora apa-apa mbok tampa, ya wis sing gelem sing ora ya wis. Tentu juga ada kandung perintah sebaiknya seorang ibu menyusui. Nah, itu Imam Mahali termasuk orang yang alim alama, beliau bilang, apakah ini kalam khobar murni, atau sana, atau iman, kata beliau, afiat juga salis, ya bareng-bareng kabeh. Paham ya, nama? Afiat juga salis. Mana itu? Mulane sampeyan kudu matur nuwun ulama-ulama sing waras riyen. Tapi matur nuwun aku bareng sing nerangno aku perkarane. Maca kitabe padha sing nerangno kowe mesti ra paham. Aku yakin anu yakin. Yo aku yakin, entek yakine. Paling mbok waca ngloyor terus mbok piye ra. Lil iman sana ihtimalatun bahgono. Mulai sing syukur. Kalau ngiyai pikir kan piye wae Imam Mahali wis kabun. Ora iso ben muji-muji Imam Mahali berlebihan. Sing nerangno sing urip. Lan kula nak Fatihah Mbak Mahali jangan tak Fatihah tapi wales kula sing promosane kita panjenengan sepuluh sing urip kula. Paham sing urip? Paham ya, terus semua kalam khobar ngoten. Sebab niki rungokno nggih. Seperti Quran itu mesti ditulis innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahhar. La yamassuhu illal mutahhar itu kan kalam khobar. Tidak megang Quran kecuali yang suci. Tentu mengandung perintah, maka bersucilah saat Anda mau memegang. Meskipun kalamnya kalam kok. Itu semua. Makanya Imam Syuuti bilang, lapat-lapat kayak gini, walil murad al-ilam bidalik, al-huma, lil iman, awisana bi al-huma, istimalatun, abya juga, salih. Maksudnya salih juga rumah, ya bareng-bareng. Kalam kobare ya bener, mengandung perintah ya bener. Ujungnya abya juga, Allah nu sinten Allah dirupane zat anjalan kang nurono sapa ladi ala abdi ing atase kaulane ladi rupane Muhammad ing Nabi Muhammad. Alkitab ka ing kitab ayil Qur'an tegese Qur'an. Walam yatalan ora gawe sapa wa ta'ala lagu maring kitab ayati tegese ing dalam kitab Allah ora gawe iwajan ing kebingkokan to ing kesalahan. Ikhtilafan tegese perbedaan wa ta'ala budon lan tegese saling berlawanan. Wal jumlah itu jumlah iku halun dadi hal minal kitab bisa ing kitab. Qayyiman, tur Quran iku qayyim. Manane ingkang jejeg. Mustaqiman tegese ingkang jejeg. Utai dawuh qayyiman halun dadi hal saniyatun kang kedua muakkidatun kang nawi. Tujuane Allah nurono Quran liyung diroba sam sadida. Liyung diro supaya ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknane yukhawifa tegese ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi bil kitab lan Quran ngekei peringatan al kafirina ing boro wong kafir.
ngekei peringatan baksan ing anane siksa ada bentuk siksa sadi dan kang banget miladunhu saking kersane apa mimpi balillahi dikse saking sisi apa saking kersane apa wa ibasyira lan ngekei berita bira apa Quran al mukminin ing pira-pira mukmin pokoke rujuke niku nak mboten Nabi Muhammad di Quran niku sami kanjeng Nabi Muhammad kali Quran te Quran kali kanjeng Nabi niku sak paket al mukminin ing pira-pira mukmin alladzina rupane wong akeh yang maluna kang padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing pira-pira amal saleh dikai berita anna lagu saat itu tetap kedui al mukminin ajron untuk ganjaran hasanan ingkang apik ingkang indah magi sinatur abadi kabeh atau manggon kabeh fihi fil ajril hasan ing dalam ganjaran sing apik abadan ing dalam selawase lalu ate kang aran al ajril hasan al jannatu swarga wayung dira lan ngekeki peringatan sapa kanjeng Nabi Muhammad min jumlatil kafirin ing wong-wong kafir Kanjeng Nabi ngekei peringatan atau ancaman alladzina ing wong akeh kalu kang padha ngucap sapa ladina ittaqullahu wa la ittaqu ngalap sapa Allah ngalap alasan ing anak wong-wong kafir sing berpendapat Allah duwe anak wong-wong sing ngomong Allah duwe anak iku malagum bihi min ilmi malagum ora ana iku duwe kufar bihi kan ikilah pengucapan dia dal kau tegese kelawan ikilah pengucapan min ilmen utai pengetahuan apa wae wong sing darani Allah duwe anak iku ora ana ilmune blas ngawur. Wala li abaihim lan ora kedue bapake wong akeh. Mingkoblim kang saking sedurunge alladzina kafaru. Alqa ini kang ngucap kabeh ngucap lagu maring Allah. Ngucap hadzal qaula kira parpan ittakhadallahu walad. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat gede banget apa kalimat. Azumat gede banget apa kalimat. Apane kalimatan-kalimat tak rujuk kang metu apa kalimat min afwahihim saking cangkem-cangkeme kufar saking cangkem-cangkeme kufar utahe dawuh kalimatan te dawuh kalimatan tamyizun ku tamyiz mufassiron kang nafsiri li dhamiri maring dhamir al mubhami kang mubham wal maksusu te kang den tertemtokno bidami kang jennya iku mandhufun den dua maqalah tegese pengucap kufar al madhkura kang den iya qulu la ilaha illallah iya kuluna orang ucap sapa kufar maya kuluna tegese orang ucap sapa kufar tidak ing dalam ngono kabeh illa kadiban kecuali pengucapan sing goro illa maqaulan kecuali pengucapan kadiban kan niki kula terangaken istilah-istilah Quran jadi kula terangno ilmu mantek dadi omongan wonten kalih omongan sing muafikun lil waqi' misalnya kalau darani siji ditambah siji loro, niku jeneng omongan sing muafikun lil waqi' sesuai kenyataan. Ana omongan sing diarani omongan itu karena sudah kadung diucapkan oleh mulut. Disebut kalimatan takrujumin afwahi. Jadi misalnya kalau ngomong siji ditambah siji ku 5, loro ditambah loro iku 8. Yaitu ya omongan, tapi tidak punya makna. Cara wong Jawa mau nyocok tok, ora ana makna. Ini penting dalam logika mantek mangke. Jika kalau orang kafir bilang Allah duwe anak, itu jenenge mau omongan tok, tapi orang menjadi fak. Atau hakikate Allah orang duwe napa? Mulane kula mengenang Quran niku kan indah sekali logikane Quran. Mulane dari Quran niku wonten basaria ana kemanusiaan iki. Misale Quran cerita. Nak kowe darani Allah duwe anak, tujuane darani Allah tau telon. Lah kita itu mau darani Allah duwe anak, tapi rawani nyejarana Allah napa? Padahal logikane anak lewat napa? Mulane pangeran nyindir. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibatun. Paham ya? Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah. Wong piye kok pangeran duwe anak piye terus bojone sapa? Dadi enak Quran dadi nek logika karena Allah duwe anak terus bojone ya kalau ini, Allah yang dijadi sewa anak lagi tahun biru kan nanti. Dia tahu Isa lagi kena nanti lagi. Jadi itu logika. Nah itu mau omonganmu, itu mau omongan kok mergo dilafat. Tapi orang tahu kenyataan. Nah itu istilah Quran kalimatan takhrujumin apa? Nah itu dalam istilah itu. Tapi istilah ini nanti merusak akidah. Sebab itu nanti misalnya ada satu kejadian zaman Nabi Nuh sampai Nabi Lut sampai Nabi Muhammad. Ketika waktu itu dibahas, kemudian disebut Lata Uzza, terus dianggap pangeran. Disebut India illa asma'un sampai temuha antum wa aga.
Beda nek disebut ngeten. Iki watu. Pahatan Muntilan. Watu ini saka Ponorogo, ta saka pundi terkenal Mojokerto nggih. Mojokerto. Itu nanti ketok watune. Tapi nek disebut ini jelmaan dewa Sima, dewaan Sima siapa? Terus kesannya sakral, kesannya napa? Mulane bojo ki ngoten, wong Jawa wedi bojo, rata-rata kalah bojo. Ora darani bojo garwa, jadi belane napa? Iya. Anak kula darani bojo anake wong. Jadi kula biasa ambek bojo kula anake napa? Mulane bojo kula anggere tukaran mbek anak kula mesti yakin kula bela anak. Kok dekne yakin keyakinanku ya wong mesti bela anake dhewe, kuwi anake wong. Nek bojo kula kan saiki seyakin-yakin, dadi enggak mau anak kula wedi tenan. Mesti Gus Bak bila anak orang mungkin bila anak wong aku serah kelakuan. Wah itu seyakin-yakinnya. Mesti Gus Bak bila anak dhewe orang bila anak wong. Maksudnya dene cara kok anake itu punya akibat ora pati mesti bojo, tapi sampean orang bojo kan garwa si garis. Enggak itu hidup tanpa kamu bersama. Tanggumu. Bujune cek urip ben wae aneh-aneh wae. Mari kadang darane nopo blan. Jadi penamaan itu diakibat secara psikologi. Wis ora iso. Jeneng yo marai pokoke jeneng yo teror tenan. Bareng darane Lata Uzza wis seakan-akan medeni ten. Ini tempat suci sakral. Ini dulu tahu apa. Wong wedi yo amit buah wedine ora karo wong. Lah barani watu dipahat ya sederhana. Yang nanti gini, wet gede dan besok. Tenggen kulon itu wonten kuburan wite atom itu budi tuan, tapi do ngetok yo rawan. Ya pamit kiai sang wedi niku wit napa? Bareng digo dolanan anak kula digo dolanan ngomong. Ya nek Gus Bak dolanan ora apa-apa. Ya ora iki cara percaya, mun nek Gus Bak. Ya kula ndonga mbek pengen kok nang rupa kene amin. Rupa tenan lho. Setane ra iso nyekeli wite malah wite rupa. Dadi panen repot kuwi darani wit gedhe. Nggon sakral, nggon berdua. Berdua ku kewan goblok. Mesti manggone ning pring wit paling ra enak ana werine digoni ngaras. Kedua napa? Goblok. Barang goblok kok gede. Paham ya? Tapi wong wis kadung nak penamaan itu. Wong ana daerah-daerah sing kulon midawatu diruwat. Ajane ora ono apa-apa ya suatu iki waktu tua pindah-pindah. Ya ada apa-apa. Tapi kita ini terbiasa. Jadi nama itu tetap dadekno teror. Nama itu dadekno napa? Wong nang dhewe ono wong tuwa kenal wali, wong rawani-wani. Tapi kadang terkenal wali riyen kanca kula aku ora goblok. Mana sering diakali kula nyampaikan salam Gus Bak wedine pon. Mergo waline wali-wali. Wali cara wong awam, wali cara napa? Tapi dengan dilakopi wali kan jadi Pak, terus niki kalimat itu ada dua, ada kalimat sesuai fakta itu disebut muwafiqatun lil waqi', ada kalimat yang mau tak rujumin apa ini. Lah yang tak rujumin apa ini istilah Quran India illa asmaun sampai tumuha antum wa aba berhubung kok kadung kok arani berholo itu lata bisa terus kamu takut, terus kamu ya padha to misalnya kuburan utawi napa dikai kembang disakralno. Iki mbah sapa kan sawangane napa? Jajal kok arane ngene. Mayit kita tak dongano ben swarga sumpu dosane di sepuro. Malah kesane mayit itu sing butuh dongano nggih. Nggih betul. Ya karek istilah, karek noro. Karek istilah. Ya paham ya. Jadi ini memang bahasa itu pengaruhnya. Mana kalau nanti cerita bolak-balik tentang ini, wonten Kiai Ageng kapundhut, niku sing ziarah kuwi nang. Wes, rolas saya nama dengan kula Kiai. Suatu saat aku ketemu Kiai sing ziarah mau papat wong. Dan Kiai terkenal cangkem elek, dadi ono sing ziarah. Padahal wong saleh tenan. Kula dia. Keluargane cek do nangis. Bareng kula kandhani ya meneng tenan. Kok dadi ya dosa kula dosane bojo kula napa? Ini Kiai niku sing ziarah kuwatah dari Nabi nek sing ziarah kuwatan. Di sepuro, ini bujuk kulo rano sing ziarah. Di sepurane dhisik bojone jenengan. Nek sing ziarah sithik berarti orang ngel-ngelo wong akeh, mau ngel-ngelo wong sithik. Nek sing ziarah wong akeh berarti ngel-ngelo wong akeh. Anggap ae ngono. Barang ketemu putune sing ziarah akeh, statuse kulo diubah. Ya sing ziarah akeh berarti sing doa akeh, anggap ae ngono.
Jadi sebetulnya Islam tuh gampang. Jadi aku nak mati, bojoku tak mau ngene. Aku cita-cita kula ya seneng sing diarah apa tak limo. Bang Ruken teko nganggo diutangan malah pusing juga. Tak akeh. Maksudnya kemungkinannya kan gitu ya. Ini maksudnya ini pengaruh bahasa. Pengaruh apa? Jadi kalau wong sing ziarah akeh mbok bahasakno sing ndongakno akeh ya apik. Tapi nek mbok bahasakno ngel-ngel wong akeh. Begitu juga kayak acara resepsi. Nek sing nekani akeh dibahasakno sing ndongakno wong akeh ya apik, tapi nek bahasakno ngel-ngel wong akeh. Ya kados cawe tok gingsul. Jadi sing seneng dari gingsul kuman. Jadi seneng untuk gak rokok. Napa? Ya sama orang energik tuh yang seneng dari sibuk, sing ra seneng dari tai. Wong sing seneng Pak SBY, jarane pemikir serius, mergo wonge tenang. Dari sing ra seneng mikir wae. Karek oleh nembungno, karek oleh napa? Ya itu bahasa. Jadi wong nak tenang dari sing seneng tenang, sing ra seneng dari kelemat-kelemat. Pemalas. Wong itu sing seneng dari energi. Ya sudah sih. Foto ke di bojo ala, wirang rambutnya geriting. Wah, unik. Ora ada sana. Unik dari bojo ku napa? Unik. Indah, jadi unik napa? Unik. Nilai seninya tinggi. Jadi sing ra seneng. Oh iya, sampai ngono kok sahabat piye? Wirang geriting. Ya sudah gitu, itu bahasa. Namanya Nabi Dawud, inna minal bayani la sihran. Sebagian penjelasan mesti dari sihir. Mereka itu molak malik fak. Paham ya? Itu molak malik apa? Jadi, mulanya kalimat itu berhati-hati. Kalimatnya wong kafir itu berhati-hati. Itu kalimat yang keliru-keliru disebut kalimatan tak rujuk min apa. Jadi dia menjadi kalimat itu karena kadung diucapkan. Bukan berarti kalimat ini mewakili fakta. Ini disebut kalimatan tak rujuk min apa. Iya kuruna iladati. Fala ala kauna sira Muhammad iku basuun wong sing rusak mulikun tegese ingkang rusak nastaka ing awak dhewe sira Muhammad. Ala asari ing atase kelakuan-kelakuan kufar. Maknane ala asari sakwuse wong-wong kafir ngomong ngene iku. Mat, jangan-jangan kamu merusak diri kamu gara-gara cangkem-cangkeme wong kafir ngene iku. Maknane ala asarihim ibadihim tegese sakwuse kufar ibadat awalihim. Sakwuse mengone kufar angkatan iki sira. Ilmu minu lamun ora iman saka kufar dia dari hadis iklan ikilah hadis Al-Qur'an isi Qur'an. Kowe iku jangan-jangan rusak awam asapan krono susah. Kowe dan tegese krono muring-muring wa kusinan krono susah mingkata ing sira. Tihir sika krono mung sira ala iman iki mengatasi imane kufar. Mungsengu keinginan yang sangat. Wa nasbu tena sabilafat asafan iku alal maf'ulillah ing atase maf'ul. Inna saat temen ingsun Allah ujalna gawe sapa ingsun mak perkara arti ing atase bumi. Panim nal hayawani sange hayawan wa nabati lan tetanduran masajari lan sidis-sidisan. Walan hari lan biro-biro sungai wa wiri dali kalan yane mengkono-mengkono kabeh. Kabeh tak gawe jinatan ingkang dadi pepaes laha kedue aret. Ana sungai ana pepohonan kabeh dadi pepaes. Nek dadi pepaes nglalekno hakikate donya. Jadi ku wong buta apa? Lina buang supaya muji ingsun ngomong akeh. Linak tabiro supaya muji ingsun anasa ing manusa. Tadi kena hal ini ngali kabeh ila dari kamar yang mengkono-mengkono kabeh ayyuhum ahsan wa amal. Utai dine kabeh wasane wae apane amalan perilaku ne sing dalem dalem. Aja dikece luwih jujur lagu maring ikilah kabeh, lagu maring gare. Kabeh tak gawe go pepaes terus go ngetes endi sing jujur. Pasti endi sing dunya iku boten kemrungsung. Wa inalan satemene ingsun awal aja ila kene gawe kabeh mak perkara aja kang ngatasi arep. Tak gawe soidan ingkang hancur, fatatan ingkang hancur lebur. Jurusan turun kok garing, ya bisa tegese garing. Layang butuh ora pukul apa ma'alalan. Engko pada akhirnya barang-barang sing nyeneng kok kaya apel kados buah-buahan akhirnya ya gosok. Akhirnya ya ora ana gunane. Am hatikta ana to nyangka sira, donan ta tegese nyangka sira niki mulai cerita. Anak sabal kahfi. Tak temene penduduk kahfi. Ail ghori tegese wong sing mengguni gua bisa bali ing dalem gunung. Warokimi lan prasasti catatan jenenge Ashabul Kahfi. Sing jare nek ditulis ning omah ra kobong, nek ora tulisane ya ora kobong aneh-aneh. Tulisane ijek kono apa? Nek maca donga iki ra bakal mati, nek iso maca ya ora napa. Benar mati ra iso napa. Mau aneh-aneh. Tapi nek seneng ngono ya terus nek dadi rezeki terus.
Tapi ngono kula apa? Ning tinggal jenenge ajal wae teko ya teko. Tapi kiaimu ya ora bodho ning dukono ora anggere kicik maca iki ora bakal kena mati ra iso napa. Lha ngono ae ora iso mikir. Boten ngenyek nek mati tenang, anggere cek urip iso maca, nek mati. Itu gak ada mayat tuh, kabeh mayat kan nyekseni ape ning dunya bajingan. Ndak ape bajingan jen mati. Nek mati ra iso dadi ngono kok protes, tetep kiai bisa iku pinter. Bajingan mati, tukang gendong mati. Ya selesai saya guys, saya. Sing santri sing ekstrem protes. Saya ini bukti untuk akuane ra karu. Jadi santri iki Pak. Mati ambek sing ra iso popo. Nggih. Jadi kabeh ku ana ilmune napa? Sakjane iki ilmu rahasia. Lah timbang jagal terus tak terangno. Nara diterangno menjagal. Berarti anggere mati mesti napa? Karena akhir dari gara keburu. Lane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyen pinter tenan. Lane Nabi nak donga, Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap bae kena ijek urip, iku bekal iso gawe deposito akhirat. Tapi nak kowe mati anggap bae akhir dari segala keburu. Karena kita sebenarnya mati sing seneng ya Allah, berakhirlah semua potensi kejahatan saya. Berakhirlah semua keburukan saya dan berakhir pula semua potensi maksiat saya. Alhamdulillah Gusti semua keburukan telah berakhir karena saya mau mati. Kudune seneng ora malah bingung. Jadi Kanjeng Nabi nak mari ngeten, kehidupan apa iki urip sehat ngeten iki. Anggap bae tabungan. Kowe iso ngaji, iso sedekah, iso macam-macam. Tapi kena ape mati, ora usah nyesal. Anggap bae akhir dari segala. Ini dibagi Rasulullah. Jadi orang ditanamkan optimis, memandang sesuatu itu baik. Paham ya? Waktu kena di bojo judes ya. Bojo judes anggap bae nglatih sabar. Lho nggih kula nu boten sombong, bojo kula nu nate tangkep. Gus kula nu kepen bangun jenengan. Gara-gara nek dene ngapola tambah. Saya lek ngekei nafkah cukup ya ora mesti iso nyukup. Lah nek kowe ngamuk aku sabar. Ora modal untuk ganjaran apa. Ora modal untuk napa? Jadi kan ada bojo judes ku ben. Sekarang ini sabar untuk napa? Ganjaran. Ora usah modal. Anggap mawon ngoten. Tapi ya atur sampe keberatan. Sajane pikiran pun apian. Ada tapi anak wong kere, wong santri rata-rata marah. Di tonggo ora bener sabar kan. Untuk perlakuan tidak enak sabar. Dinyak kere keriting yo ganjaran. Itu gampang sebenarnya hidup itu mudah. Jadi termasuk ganjaran usaha. Tapi kita ini kepen ganjaran sing prestis, misalnya sedekah kan gaya. Begini ganjaran sing prestis. Ganjarannya kok milih sing nopo? Lalu kalau nanti ditanglepi, Gus, fadilah jadi imam kan kasus ngoten dewe nabi. Sirine nopo kok jenengan gak jadi imam. Cangkemmu. Jadi imam fadilah gede mergo niru Rasulullah, tapi jadi makmum koyo aku ganjaran aku wong alim jadi makmum ganjaran gede padha mbek imam. Hadise iki tawadhu. Mergo akeh wong nek ngrasa kiai ngrasa wong alim ambisi dadi imam. Jadi fadilah jadi makmum napa? Tawadhu. Memang harus ada yang latih. Masyarakat kalau nggak dilatih ya kacau. Nggak ngerasa kiai rebutan tongkat, ngerasa ngalim itu jadi. Terus yang latih tawadhu itu so. Saya jamin. Berapa kali Rasulullah menyuruh supaya sahabatnya ngimami beliau? Karena Rasulullah ya tahu betul bahwa di antara aturan Islam itu tawadhu. Meskipun nggak ada sahabat yang berani ngimami Rasulullah, tapi Rasulullah sangat ingin pernah makmum sahabat. Akhirnya kesampaian. Jadi ku Abdurrahman bin Auf nanti tentang perjalanan ngimami. Kaji Nabi makmum di Barok, terus orang di Bar. Nanti kaji Abdurrahman bangga, enggak ono sahabat tahu ngimami Nabi kecuali aku. Baru itu diprotes. Oh kaji Nabi, berkali-kali tahu ngimami orang terbaik di dunia. Abu Bakar bahwa ketika beliau sudah ngimami Rasulullah Allah mundur. Ditanya Nabi, ya Abu Bakar, kenapa Anda mundur? Saya juga ingin makmum kamu. Kata Kanjeng Nabi, kata Abu Bakar, layam bagi libni Abi Quhafah ayah Umar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebenarnya kalau kita fair, Rasulullah itu berkali-kali ingin juga jadi makmum. Itu tadi melatih napa tawa.
Banyak, sahabat-sahabat besar banyak jadi imam, imami tabi'in. Orang-orang saya, ada kelompok tertentu, sono jamaah, gak jamaah diri, nggak ngomong dia orang sah. Padahal Nabi zaman juga mau ngendikan, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe iku gelem makmum mbek sapa wae sing maca la ilaha illallah. Jadi rasa gengsi, ngarang imam kudu ideal, cuma nih nang matane bener ngene-ngene. Salat sing maca ora bener nganti batal lu nak yukhillu bil makna. Jadi misalnya an'amta alaihim diwaca an'amtu itu fatal. An'amta kang paring nikmat panjenengan alaihim ing atase wong akeh. Mbok waca an'amtu paring nikmat ing. Tapi nak ain mirip hamzah mirip ain kok ilate elek. Paham ya? Wale wong daerah kulonan nak maca walam dolim walat tol jebol. Dong, riyen nganti cerita kiai-kiai Quran bapak kula nu hafal Quran selawat mulang Quran bapak. Niku gak kuwati tenan. Alhamdulillah. Pucuk ilang tuh ning gone dasare napa? Mboten teng dasare napa? Asus tanah ya ning napa dasare napa? Gigi napa terus. Alhamdulillah. Ya gurune gak kuwati. Ane kurang mangan. Ukurane sepudi kok mungkin mlebu. Oh, memang sama banget. Kulo niku nggih duwe maksud pasien, tapi kulo mboten fanatik kulo gara-gara kita akeh wong. Nak pas pasen niku. Dadi nak maca kok alhamdulillah itu jelas. Tetap alhamdulillah. Jadi muridnya cerdas, protes. Pak Yai, dal saya dan dal Bapak memang beda. Dal saya dan dal Bapak beda. Jadi gurunya kapasi. Terus silat elek. Ya dari dal saya dan dal Bapak. Ya kan melamun Betawi agak kuatir. Wah hasuna ulaika terafika. Kamu rofi kok Rafika. Rafika buam. Itu tetap gak kuat. Ini aneh-aneh. Lah itu memang begitu. Kalau sudah kayak gitu tuh repot. Tapi itu tetap sah. Nah, yang tidak sah itu adalah nan yukhillu bil makna. Misalnya an'amta siwal nopo an'am. Itu memang sampai berakibat tidak nopo sah. Paham ya? Memang idealnya ya ummul qauma aqrahum li kita billah. Itu idealnya ya. Itu idealnya. Tapi kalau standar sah tetap nopo sah. Mulai nanti Jumatan dengan pedalaman prosesi glorien zaman itu saya sering ngumbal, sering ngebis. Pas Jumatan mandek Jumatan. Ini makmumnya mau 15. Saya cara mazhab Syafi'i minimal Jumatan patang. Kulo nggih kalian santri kulo kalih. Sering ngaji kulo teng itu. Ejan modok derek kulo teng itu. Santri kulo fanatik fikih ya ada. Mboten ya ada gak malah rasa ya. Cara mazhab Syafi'i Jumatan memang harus orang 40. Kalau tidak 40 tidak wajib. Tapi Imam Syafi'i punya guru Imam Malik, punya guru-guru yang lain. Itu yang mengatakan tidak wajib Jumatan itu hukum rukhsah, hukum apa? Tapi bukan berarti kalau orang 20 terus tidak harus latihan Jumatan. Kapan 40 orang pemanasan 20? Paham ya? Boleh dipikir aja kita kampung misalnya desa-desa binaan. Sebelum Jumatan mau 15. Terus gue nyarat mau patan. Ya nak ana pemanasan itu di 40 di Bogor ndi wong desa-desa taklu. Wong imame maca Fatihah ya ora karo-karo. Ya anggap ae sah. Kulo lagi rakyat, nganti sak niki rakyat. Menak takok pangeran ora rakyat. Iki bener sing boten Gus, iya bener kuwe Pak. Mergo boten jadi gini deh ya. Ndak wajib itu bukan berarti dah. Ndak sunat bukan berarti ndak boleh. Makanya tenggene Syarah Bukhari dan Fathul Bari itu misalnya tahajud itu tidak kesunatan jamaah, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Paham ya? Witir itu sebaiknya sendiri-sendiri, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Karena Rasulullah pernah datang di rumahnya Malik bin Duhsyum itu. Pagi-pagi Rasulullah datang, itu mau waktu sholat duha. Ketika Nabi sholat, sahabat-sahabat do makmum. Padahal itu sholat-sholat yang tidak kesunatan jamaah. Jadi pernah juga Nabi itu melakukan sholat yang tidak disunatkan jamaah dan Nabi melakukan secara. Tapi hebatnya Nabi itu panjang ya Nabi sendiri. Ya hebatnya musuh. Ya menang mau. Ya memang karena secara konstitusi memang nggak kesunatan jamaah. Jadi kalau Nabi ngutus kan nanti menjadi kesunatan jamaah. Tapi Nabi ketika persona sahabat do makmum menengahnya.
Mulane dari Ibnu Abbas, dari sapa tahajud ora oleh jamaah? Aku tahu turune bulikku. Maimunah itu buliknya sinten Ibnu Abbas. Kholati, kalau bilang khola itu bulik dari ibu. Bulik dari napa? Ibu. Kalau orang Arab bilang saudaranya bapak itu am. Kalau saudaranya ibu napa? Khol. Makanya kalau di Quran kan ada akmamikum, ada akhwatikum. Misalnya ya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum, berarti dulure bapak, wa kholatukum dulure ibu. Tapi nek cara Jawa sami. Mri bulik ora jelas, mbok bulik bapak, mbok bulik kenapa? Mbok. Kalau orang Arab jelas, kholah berarti keluarga dari ibu. Kalau ammah dari bapak. Berarti misalnya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum dulure apa? Wa kholatukum dulure ibu. Jadi maknane Quran sing luwih gampang timbang basa Jawa. Ya tapi tetap gampang nganggo repot nek seragam itu kias. Itu memang aturannya itu begitu. Ya, aturan-aturan banyak terus dari Ibnu Abbas. Ketika Rasulullah mulai wudu mau sholat tahajud, sholat malam. Ibnu Abbas kecil itu nggak tahu aturan sholat. Beliau makmum tapi dari sisi kiri, sisi apa? Terus kata Ibnu Abbas, "Fafal latani Rasulullah, aku dijewer dari Rasulullah." Ya Nabi sholat kok jewer. Mana dari Imam Malik ke babing dulu rapat, dan Nabi sholat jewer ya tahu, gedang putih nih gini apa? Tapi nak rokokan rak tahu, mana aku serang arau. Wah, repot tiru. Wah, aliran tenggene sebagian daerah, ini nak poso nopo rokok. Alasannya rokok jurah mangan jurah. Dia ini salah. Ngono ku rame kiai sing debat. Kalau tidak, aku orang melok debat. Wong edan ora debat. Oleh kalau omongin ngene kiai ini. Wis dene mungkin yo wong alim mung maca kitab. Sing batal mangan ndek ngombe rokok iku ora kategori mangan, ora kategori ngombe. Tak omongin ngandani kiai ini, sampeyan ini tetap mlebu swarga. Tapi ora ono mangan, ora ono ngombe, anane kok rokok tok. Nah, gelem yo swargane dene penuh mek beluk napa? Rokok. Kandhani. Wah, ngono kok dijak pedhep. Jadi rokok yo ora mangan. Ora. Terus walhasil akhirnya Ibnu Abbas dijewer pengennya. Dijewer fa'adaroni an yamini gitu. Tapi dijewer diputer nganti aku posisi kanan ini. Itu semenjak itu jadi aturan. Kalau makmumnya satu di arah kanan. Kalau dua agak mundur sedikit kanan dan kiri. Kalau ada yang ketiga agak mundur lagi di tengah. Paham ya? Terus ada aturan. Itu dulu ya karena gitu. Paham ya? Tapi intinya pernah juga Nabi tahajud berjamaah. Ini makmumnya jinten. Nah, kalau sebagai wong alim ngertakok itu yang jamaah masuk ilmu kula kathah. Nak kowe berjamaah yo dalile dikati Nabi Ibnu. Tapi buku dalil ya ora pati kena ora ana pengumumane, paham ya? Kejadiannya tanpa diumum. Tapi tetap kula sae lah, sing ibadah terus. Sing drengki sing ngrasani, paham. Itu mah sing anak nolak di mamung liya kudu ikhlas, coba dene semangat mergo dadi imam, bareng di mamung liya gak tri. Sing direkno aku sing terusno dekne lek ora ikhlas nek wis ibadah di boten napa. Bon gitu terus niki pengertos sama aturan-aturan seperti. Am hasibta anna ashabal kahfi sak temene penghuni napa gua ail ghaina. Nah, tenggene tulisan-tulisan itu disebut tamdi kaum saminamat. Niku teng kawasan Yordan. Banyak peneliti yang yakin itu di kawasan putih Yordan, lidah balik dan gunung Warokimi lan prasasti. Ailauhi tegese Allah sabak al-maktubi ingkang ditulis ing dalam Allah apa asmaul. Pira-pira jenenge Ashabul Kahfi. Wa ansabum lan pira-pira nasab-nasabe Ashabul Kahfi. Waktu seilang teman-teman kejune pirsa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qisati saking ceritane Ashabul Kahfi. Kanu min ayatina ajaban. Kanu ana sapa Ashabul Kahfi di qisati lan ceritane Ashabul Kahfi min ayatina sing berapa ayat kita. Min jumlah di ayatina. Sing berapa jumlah ayat kita ajaban iku berita sing gawokno sing menakjubkan. Utai dawa ajaban kok baru kana dadi kobarekan. Wa mau te perkara kana kang ana apa mai koblau iku halun dadi hal kan iki ana sapa Ashabul Kahfi ku ajaban iku gawokno. Ana ta ngene iku gawokno dura bagil ayat ora kok saliyane ayat. Au ajaban utawa luwih gawok-gawokno ayat. Lain ta ora ana apa lampu perkara kadhe kaya mengkono-mengkono kabeh.
Utur ilingo sira Muhammad awan nalikane ndelik utawa bergegas menuju sapa alfit yatu pira-pira cahno. Jadi fit ya jamake fatan jamake napa fit ya. Sapa alfit yatu pira-pira cahno. Ndelik utawa bergegas ilal kahfi menuju ning guwa. Utai fit ya iku jamu fatan jamake lafat fatan. Wa tekang aran al-fata iku asyabu pemuda al-kamilu kang sempurna. Kok isine hale wis kabeh Wedi ala imani mengatasi imane ashabul kahfi. Kaum ini sanging kaum ashabul kahfi al-kufar ingkang kafir-kafir. Pakore mongko padha donga sapa ashabul kahfi dongane robbana atina. Robbana do pengiran kita ati mung kula aturi maringi panjenengan lan kita mila tunggal sanging sisi panjenengan. Mingki balika tegese saking sisi panjenengan. Jadi nak kok belum sedurunge nak kibalun sisi mingki balika saking sisi panjenengan. Jenengan maringi teng kula rahmatan ing rahmat. Wahai lan kula aturi dandani panjenengan. Aslih tegese ngekeki pembenaran jenengan to. Ngurusi panjenengan nana maring kita. Min amrina sanging urusan kita rosatan ing kebenaran hidayatan tegese hidayah. Padorok namung maringi turu ingsun ala adani ing atase kuping-kupinge ashabul kahfi. Maksudnya ngeten lho, turu ning kuping. Maksudnya kesunatane turu iku miring, ora ablak-ablak ndelok lah. Wah, ojo ngabrek kok rukun malah ora ono dalile. Jadi turu sing elek ning ngabrek. Ablak-ablak, kena turu ablak-ablak iku jare kaya Firaun, kaya raja. Turune wong sombong. Nah turu ngabrek jare turune setan. Nah turu kesunatane mirip. Wes kaya wong mati lho. Iku standar ideale turu kados yang nopo? Mati. Ya benereng mati, tapi tetap turu aneh. Benereng mati kok nopo? Jadi riyen kesunatane nak bar salat subuh niku turu madhep kiblat kaya wong mati. Niku riyen dipraktekno para ulama. Dibule dok santri ku ya turu tenan. Semenjak itu kesunatan itu berakhir. Kesunatan itu mentutup menapa? Riyen kesunatan ngoten niku ben eling napa? Mati. Mane nak turu ning kuping artine turune Pamela, lah nak turu aplang-aplang jenenge turu ning cithok. Mulane wong Arab nak darani tukang turu jenenge ya Sayyidal Kofahe bose cithok. Maksudnya tukang napa? Bisa kiye-kiye kuno nak darani santri tukang turu ya Abdul Kofahe kawulane cithok. Maksudnya tukang napa? Tukang turu. Padahal namangka gawe sapa ingsun ala adani ning atase kuping-kuping ashabul kahfi. Maknane gawe kuping ku maksude nglibatno kuping nak pas turu. Anamna tegese nurakno ingsun bumi ashabul kahfi. Fil kahfi ing dalam gua tak turono sini nak ing pirang-pirang tahun apane adadan wilangane. Maksudatan tegese wilangane. Ini ku nak tahun Samsiah 300, nak tahun Komariah pinten 300. Pinten 300. Sumabaat namung konuli minangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Aikot nagum tegese nangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Lina lama supaya ngerti ingsun ilmu musyahadat ing ilmu ingkang iso disekseni ingsun ngerti ayu hisbaini ahsoli malak itu amat. Ayu hisbaini dene kelompok loro wa ifarikane dikese kelompok loro al-mutalib ini kan sulaya karo. Fi muddati lubtihim ing dalam masa ketenangan itu masa netepe masa uripe masyaallah masa uripe hisbat. Aso iku luwih iso ngitung utawa aso iku iku kofilun aso 5 lagi aso iku iso ngitung saka ayu hisbat utawa aso iku filun fi'il bima atbato tegese ngaku makna atbato tapi ini maksudnya nah kalau maknane ora fi'il tapi maksudnya Imam Mahali maknane fi'il ya ana fi'il aso ingkang iso ngitung saka ayu hisbat ini 5 maring perkara lagi sukang padha meneng sapa ashabul kahfi dilupsi maring menenge ashabul kahfi muta'ali kun ta'aluk bima kan perkara badhe kang tau sida wali malah bisu amankan apane batas akhir koyatan tegese batas akhir nah nuta ingsun aku nyritano ingsun apa sing maca ingsun alika ngates sira Muhammad nabalum ing critane ashabul kahfi bil haqi kelan hak bisit tegese kelan bener inna rusantene ashabul kahfi fit yang dunung pira-pira canom amanu kang padha iman saka fit ya pira bimban pangerane fit ya wajidna lan nabe ingsun bumi ashabul kahfi tak tambahi hujan ing petunjuk. Walhasil ngeten nggih, ashabul kahfi niku pemuda pinten? 7 sing 8 ku asu. Mulane cara Imam Malik ku asu ora pati suci. Tapi saiki ku nak ngalalo asu dianggep koyo kelompok napa?
Terus repot tadi. Sudah asunu cara mazhab Syafi'i nah. Nah, maling ning Indonesia iku rata-rata mazhab Syafi'i mulane mau nyolong asu. Mergo asu napa? Nah, malah nyolong wedhus mergo su. Maling wae duwe mas. Indonesia nyen mazhab iku kuat nganti maling wae di mazhab. Asu liaran ra dicolong mergo nabi. Wedhus ning kandang dicolong mergo su. Dadi maling duwe napa? Repot. Jadi ngeten gini mumpung badhe poso niki pengalaman jenengan. Kula kan bolak-balik nerangno. Tiap 100 tahun iku terpaute 3 tahun. Jadi nak asabul kafi 300 tahun samsia niku padha karo 300 songo komari. Niki yo pengalaman. Mergo komaria iku iso 29 mek 30. Artinya sering 29. Sementara samsia kadang 30 siji 30. Ini contoh gampang ya poso niki. Poso kemarin itu kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tadi kira ampun kesulit. Tadi kira ruang tanggal ini. Tadi kira pun ruang kan. Tadi kira ruang tanggal ini. Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, dan Selasa. Malam 6 tadi. Tadi kira pun malam 6 puasa. Tadi kira tesih Juni. Belum gitu. Tadi kira tesih Juni tanggal ini. 25. Berarti kan Juni, Juli, Agustus. Padahal saat ini pun Saban, Ramadan. Padahal pernah sama-sama 1 Agustus. Artinya tanggalan kemarin sudah lebih jelek toh. Belum gitu. Poso kemarin itu 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tapi sekarang sudah Saban. Saban terus Ramadan. Sementara sekarang untuk Agustus, Juni, Juli, berarti nyelip 1 bulan kan? Paham ya? Jadi hitungannya hari ya nggak sampai 1 bulan. Maksudnya kan sudah lebih maju kan? Nah itu bukti nak tahun Komariah mesti nyelip samsia. Paham ya kalau kalian ini malah ya. Jadi 1 Ramadan tahun kemarin sama dengan 1 Agustus. Ternyata saat ini tanggal itu Saban, samsia itu Juni tanggal itu 25. Padahal Juni untuk Agustus kan Juni, Juli, Agustus. Sementara Saban langsung Ramadan. Berarti lu cepat. Itu hebat di Quran. Malah di Quran ngendikan wala bidu fi kafir salah kami atin sini nawasdadu tis'a. Tapi ulama ini cara nafsiri dihitung 300 tahun samsia, dihitung 300 songo napa Komaria. Mereka tafawute per tahun kira-kira di 11 dino, kadang 13 dino. Pokoknya per 100 tahun itu 3 tahun. Nah ini nak 300 tahun, kena minta sangat. Sama kudu syukur. Kiai sing cek sinau. Cara kula nakalan rasa sinau sampean yo ngantuk. Kula rasa sinau lagi itu ya tetep pinter kula. Iku wae cek napa? Cek napa? Kula syukur tenan dadi kawalan Allah sing waras. Maksudnya belum. Saya itu memang ingkar ya, kalau ada ulama atau kiai yang suaranya didengar, kemudian tidak belajar itu saya ingkar. Itu sombong. Wong Rasulullah sing Nabi diulang Jibril wae kena kitab Robbi Zidni. Itu cara kula ono kiai sing sering pidato, sering ngaji kok gak sinau sombong. Dolen. Karena tidak menghormati ilmu, saya sealim-alimnya orang itu tetap masih ada kekurangan. Kulo sing sawangane sombong sopan, kok dina ngomong sawangane tawadhu gak sopan, kok ora napa. Juga ngene iki ilmu saking pangeran nak bener menawa nak salah di saking kula. Tawadhu entek ngamet. Tapi ora tahu. Jika kalau ilmune salah ya salah terus ora tahu napa. Ora tahu. Rasulullah itu tiap tahun sing ngaji be malaikat Jibril. Malah di akhir-akhir hayatnya yang biasa ngaji 1 kali menjadi 2. Itu saja masih kena khitab Robbi Zidni. Tapi kita sekarang sudah tidak pernah Robbi Zidni nama. Kulo nu nate dengar Ka'bah teng Multazam di Robbi Zidni tak bulan ini. Nama Robbi Zidni. Karena ilmu itu ya harus dipelajari itu tadi. Satu informasi yang sudah kelewat itu pasti satu saja yang benar. Karena fakta yang sudah kelewat itu tidak bisa dirubah. Teorinya gitu. Sehingga kalau Allah cerita, Ashabul Kahfi itu diam 300 tahun. Atau 309 tahun. Itu tidak mungkin atau. Mesti faktanya itu ya 300 tahun. Tok,
atau 309 tahun tok. Karena fakta yang sudah kelewat pasti sah. Misalnya, Zaid itu wis urip zaman tahun 1920. Duwe anak loro. Ora iso ge muni ngono. Zaid itu mungkin dia anak loro, mungkin dia anak apa. Ora iso anak loro ya loro tok anak papat. Kecuali urung kliwat kok sampean saiki dia anak loro, misalnya Mustafa Gus iki anak kula sing terakhir cangkemmu. Oramu nak ke depan iso wae ra terakhir kan. Tapi nek wis kliwat mesti sitok, paham ya? Sehingga ketika Allah cerita Ashabul Kahfi iku meneng ning gua 300 tahun utawa 309 itu tidak ibham juga tidak syak juga tidak takhir, pasti ada logikanya. Ternyata setelah di logika ulama-ulama ahli kitab, oh maksudnya 300 tahun samsia, 309 tahun kolanya. Mergo logika nak kalam khobar yang wis kliwat mesti pakem kebenaran al-haq wa kebenaran pasti tak. Paham ya? Dan zaman itu pentingnya sinau. Jadi zaman orang kok terus pokoknya antarane 300 tahun, arah 300 song, berkono, bawa alam, cangkemmu alam mesti ada bawa apa? Besu, atau kira samulang bah, mesti dia dibuka alam, gurih gini apa? Aneh-aneh wah, ora iso, nah ilmu kudu ngoten iki. Ora bidit ini apa? Itu Rasulullah tak ceritanya, kalau nak roh ngaji nih kan Nabi nanti nangis gimana? Kanjeng Nabi nak sholat zuhur diwarai Jibril sampai kali cilik. Jadi ini gitu, misalnya nama, otno kayu. Ya Muhammad, ada waktu zuhur. Cinta di ling sirih sengenge. Barang bakso ling sirih sengenge pun hari kedua sholatnya rodok mundur. Ya Muhammad, ada waktu zuhur. Hari ketiga diwarai menang nanti mepet akhir. Ya Muhammad, ada waktu. Kemudian dilatih sampai sekian potensi waktu zuhur. Mulai, Pak Nabi itu detail, dilatih malaikat Jibril kok. Sehingga perinci dari semua peristiwa ibadah itu gak ada yang terlewatkan udah. Sehingga sampai ulama ngitung detail waktu zuhur itu nak srengenge wis lingsir ngulon, iku wae weradilil istiwa. Sampai detail. Kok nak waktu ngasar dimulai zilus syek misrahu ditambahi asumsi zilul istiwa. Ikuan inci, ngitungnya inci napa? Inci udah itu, saiki ora usum wong do. Kiai saiki senengane kok kira-kira. Nabi ngitungnya pernah kok. Riyen zakat fitrah ku wong jek ngitung 2 kilo koma sekian. Saiki kiai malas ngitung, wis pokoke 3 kilo. Lho ngeten lho maksud kula niku. Niki boten berarti kula ngajar medhit boten. Ngeten kula nate debat. Kiai medhit iki lomo. Ambek kiai sakit. Dari segi lomo, wes tak bulatno wae 3 kilo, zakat fitrah 3 kilo. Nak luwes mesti ben. Somene wong kere dikai 3 kilo luwes seneng timbang dipasno 2 kilo seteng. Iku yo ana bener e, mergo si kere iki nampa 3 kilo mesti luwes seneng timbang nampa 2 kilo. Tapi ana gobloke yo ngajari wong medhit. Resikone ngeten tak warai sampean beroh rasane dadi ulama. Ngene lho, Mbak, mazhabem yo bener tapi campur bento. Bener tapi campur napa? Nak kita yakin zakat fitrah mau 2,5 kilo. Nak ana wong kere duwe 2,5 kilo itu tetap wajib zakat. Ben wong kere lah latihan lomo zakat. Tapi nak mbok putusno 3 kilo, wong kere sing duwe 2,5 kilo ora wajib, wong ora 3 kilo. Nggih Gus, yo repot juga. Paham ya? Jadi kita yang mikir minal jihad, nak mbok wajibno 3 kilo, pancen nguntungno sing nampa. Tapi nak iku nganti orang ulama sing kecangkeman koyo kula, ora ono sing ngomong meneh. Nak ana wong duwe 2,5 kilo terus mentang-mentang ora wajib zakat. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Paham ya? Paham ya? Jadi wong kudu take, paham ya? Kula baleni malih ya, sing muni 3 kilo nyen apik lho, mergo melarat seneng nak nampa 3 kilo. Tapi nak kewajiban zakat fitrah itu 3 kilo. Engko sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Iki wis tangan bener jeneng. Tapi menang pisan era sibuk. Mulane mana ilmu tak ono ulama. Mergo ulama mikir tenan. Mulane sama tamu kula, mari aku ora mikir. Mulane kula bolak-balik ta. Dusung. Nek kula ketemu banget. Sampeyan ora kenal kula lama ikhlas ning akhirat ketemu. Lan ora ikhlas ora ketemu. Wah angel temen.
Mau ngamal apa aku tuh kenal kiai ini kan Nabi agak kenal sampean. Ya tapi yang sampean ngamali bener nure sampean kudu dikenali Rasulullah. Kalau kenal Nabi kok umur apa malah kenal gas. Mergo ra iman. Mergo mboten apa? Jadi ora usah aneh-aneh. Kau ulama itu mikirnya detail. Kalau riyen nggih sempat protes. Kok kiai bulan 3 kilo kok ditentang. Padahal luwih lomo. Ngekeki 3 kilo luwih lomo. Tapi tak angen-angen. Iya, nak nih sobe 3 kilo. Kan zakat fitrah kan gak kudu wong sugih. Siapa saja yang hari itu bisa makan, wajib zakat. Nah, itu nak nih sobe 3 kilo, berarti wong melarat sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Padahal kita kepengen sing melarat lah saat itu yo. Berarti kan milih nih sobe 2,5 kilo apa sing 3 kilo saiki. 2,5 kilo. Tapi yang ngono. Ini sobe 2,5 kilo tapi nak zakat 3 kilo. Lego ideal. Apa niku waras sing napa? Waras. Nah, alhamdulillah termasuk sing waras niku. Paham ya? Mas hukum pentingnya detail itu di situ. Begitu juga masalah waktu. Nabi itu dilatih sampai kesekian kali. Uang misalnya orang ulama kok khusuk kabeh. Misalnya ulama khusuk kabeh gak Mustafa. Sholat zuhur paling afdol awal waktu. Saatnya supir, saatnya kernet, saatnya bakul bakso sing duwe kesempatan akhir waktu. Lan kok dua ulama sing ngetokno nek salat akhir waktu nggo supaya umat ini tetap ada rahmat, ada rukhsah, ada napa? Jadi ojo sok suci dhewe sakake wong liya. Mana kalau ngomong ning dinti tarawih pokoke sunah titik. Ramadan bisa ndak belum tarawih. Ono wong sing rezekine iku ditetir dadi satpam, wae wong tarawih dene dadi satpam. Dadi bakul bakso tukang jogo gudang. Apa karena kita imam tarawih terus sing tarawih mbok arani elek? Lha sing jogo satpam iku yo duwe anak cilik, nukono susu anake, duwe mbok tuwek sing wis tak watuk nukono obate. Ulama harus ngomong terus pokoke sunah. Pegawe ibadah titik. Kulo wis pasang ditentang mosok ku sak poso pisan gak tarawih. Saen kok nak ketemu pangeran nak bener aku tak tantang. Ora iso, pokoke sunat ya tetep napa? Kita ini nanti kasihan, memang mosok tarawih pisan ora sakit satpam, sakit betul sing tugase pas wae napa. Terus enggak ada jaminan, terus vonis begitu mesti ana suzone. Enggak ada jaminan wong nak mentale wong apik, masih satpam lah. Engko jam 2 mulai tarawih iki. Mulai bolak-balik wong saleh sing tarawih iki. Kulo di kanca kernet-kernet sing riyen nate ngaji kanca kulo sing kire-kire wong. Kulo tarawih wis setengah 2 Gus, lha piye wae kerja. Jangan kira yang tidak tarawih jadi makmum itu terus tidak. Banyak juga yang tarawihnya malah malam hari. Gue yang nak ngukumi uang dicampur suudon, campur monis. Nek elek menyenrepot dan lho kalau nanti saat ini kita kono togo-togo dulu, hampir tak poso. Itu mesti keluar tarawih di sana itu untuk keluar konsen. Dia betul nggak tenang. Dia biasa gitu. Tapi togo-togo lo ya, Islam mesti ngono tidak tarawih. Dia karena saya itu kita akhir bakul bakso rasa sama. Ya ada yang protes. Ibu tentu dulu bahwa dia biasa gimana apa. Ya memang ulama harus begitu. Ada sesuatu yang harus dijaga konstitusinya. Kalau enggak nanti rusak baru. Makanya Rasulullah itu dalam cerita Qiyamul Lail, Nabi itu sholat sampai 6 kali di masjid ketika banyak sahabat, terus Nabi meninggalkan itu. Ketika ditanya, kenapa ya Rasulullah enggak ngimami lagi? Saya takut kalau saya terus 30 hari, dianggap kalau dianggap fardu, kamu tidak ku. Mulanya pulau seneng kadang macam-macam sing kados macam Syafi'i. Muadzin be imam gajarane dhuwur muadzin. Ono sing bantah, enggak bisa. Rasulullah itu akmalun nas. Ternyata Rasulullah itu ditetir jadi imam. Tentu sesuatu yang Rasulullah di situ itu terbaik. Berarti paling afdal itu imam terus jadi muadzin. Tapi rata-rata ulama bilang masih utama muadzin dibanding imam. Alasannya gampang. Rasulullah jadi imam itu karena bahaya kalau Nabi muadzin. Sholat jamaah nanti jadi berdoain karena Rasulullah yang manggil tentu orang wajib nyembadani. Tapi nanti manggil Bilal karena sibuk Bilal lah kan. Itu ya ada. Loh ini betul sama cari di sarah-sarah fikih. Kenapa Rasulullah tidak ada? Kalau Rasulullah yang ada itu jamaah jadi berdoain. Paham ya? Loh gitu. Masih kayak pulau misalnya ngapain Mustafa. Top sholat subuh wajib dawuh Gus Bras. Tapi nak jenenge kiai, tok aku tukokno gedang goreng. Tuku gedang goreng barang ra penting, tapi nak sing ngongkon kiai nek gak nurut, jenenge santri balik. Begitu juga Rasulullah, kok Rasulullah ngutus barang ra penting, wah itu dadi wajib. Misalnya Rasulullah ngutus, "Mus,
omahku sanggup saponi. Tetap wajib mergo sing ngutus. Sehingga anak Rasulullah ku adzan itu mesti sholat jadi berdoain jamaah fardu. Padahal status jamaah namun fardu napa kita. Sebab itu tetap Abdul Muazzin soal Rasulullah ora adzan sirine ben jamaah ora fardu. Iku alasan. Jadi sampean do sithik-sithik Rasulullah jadi imam. Lah saiki Rasulullah jadi imam terus kabeh umate Ahlussunnah Rasul jadi imam. Wong 20 jadi imam kabeh. Aneh-aneh. Lah kok takok iku ora jadi imam. Nabi itu jadi imam, tapi ngembaro makmum. Berarti kalau aku ya dibarno, itu aneh-aneh wae. Lah Nabi jadi imam, terus jadi imam kabeh, malah Nabi itu jadi imam orang makmume. Barang tak paket, atau kak kok no. Jadi mungkin itu nyelusum, ya mana akhir aneh-aneh sidik-sidik muni sunah Rasul dari arah karpe. Nah Nabi adzan itu bahaya. Makanya ini yang asik ya. Jihad itu begitu wajib, begitu penting. Tapi ada sekian jihad yang Nabi itu tidak hadir, disebut syariah. Kalau dalam ilmu tarikh itu kalau perang yang Nabi ikut disebut ghazwah. Kalau Nabi tidak ikut disebut apa? Itu suatu saat ada yang tanya, "Ya Rasulullah, engkau begitu memuji-muji fadilahnya jihad. Kenapa kadang engkau tidak jihad?" Ya ono sahabat sing bedik takok ngono ya. Tapi jawabannya Nabi apa? Sungguh setiap ada jihad saya itu ingin ikut. Tapi andaikan semua jihad saya ikut, tentu itu berat bagi kamu karena nanti enggak ada toleransi bagi mereka yang ada udur. Makanya saya sengaja kadang tidak ikut untuk memberi ruang yang sedang ada uzur, ada alasan untuk tidak divonis munafik. Paham? Jadi ulama sing jadi acuan itu bahagia. Soalnya uang sing paling alim ulama kudu jadi imam, kok jadi sunnah. Nah, orang alim ulama ora sah jadi imam. Nah, tegene kawasan pulau terkenal makmum, Gus Pak gelem ngomong itu, tenang aja. Modal kula ini kadang di mufaraqah ketemu imam ora jelas. Cuma ibu-ibu bareng. Dan tapi yang penting terkenal kalau gelemak motor. Ini penting. Jadi Rasulullah dulu itu hati-hati sekali. Makanya Sayyidah Aisyah ketika ditanya, sungguh Rasulullah itu sering mencintai satu amal, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap Kalau dianggap itu bahaya sekali. Kasihan umat. Makanya ini kalau cerita fikih ini sekali-kali Imam Mahal itu sudah pengarang fikih. Suatu saat Ibnu Umar itu ditanya. Ibnu Umar itu menangi era tabi'in yang sudah pakai terminologi fikih. Jadi misalnya witir itu hukumnya kayak apa? Sunat. Tahajud hukumnya kayak apa? Sunat. Tarifnya sunat itu gimana? Dilakukan baik, dapat ganjaran, ditinggalkan tidak apa. Terus Ibnu Umar itu menangi era tabi'in pakai istilah fikih. Dia ditanya, "Ya Ibnu Umar, ya Aba Abdurrahman," panggilannya. "Halil witru sunnatun am wajibatun?" Apa witir itu sunat atau wajib? Jawabannya Ibnu Umar apa? Autara Rasulullah wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, wong Islam gitu kok. Ketika tanya, "Ya Ibnu Umar, sa'al tuka, halil witru sunnatun am wajibatun?" Autara Rasulullah wa autara ashabu wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, sahabatnya gitu kok. Ketika ditanya lagi ketiga, "Mah la takil, wong ra akal. Witir ora usah bakat sunat ta wajib. Pokoknya Rasulullah nglakoni witir." Ini penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Mulane dari Nabi, barang sunat tak lasik mbek pangeran dilakoni. Nah lagi rasi kok coba witir to. Lha opo witir kan dalu-dalu mbek anjep terus muni. Ambune Allah akbar mbek kesek-kesek nyebleki nyamuk, malah pangeran tersinggung. Madhep mbek kukar, misalnya ngadep bupati mbek kukar, kukur mbek apa-apa malah repot. Mulane ibadah kudu ono isyek, ada kenyamanan. Mulane ngendikane Nabi, kowe maca Quran atimu jek nyaman. Nek mulai ra nyaman kukur lereni, kok malah repot. Iqra'ul Quran makalafat qulub. Nah atimu jek nyaman. Karena takut nanti. Ini penting kalau aturaken. Jadi kalau sampean mau witir, kalau merasa nyaman dan isyek ya witir. Tapi nek kira-kira maksa marang gremeng mbek pangeran, ora usah. Daripada kukur mau mentang-mentang mergo demi istiqomah. Istiqomah ini wabai nyamuk anok. Bariku dihampir, bariku kodone dibuat turun saja dah. Aduh, pusing malaikat nilai. Iya kan? Mau nato lereni, nak ngotot kan? Apa? Nato lereni. Mulane ketika Nabi kena ape sholat kok ngantuk atau turun teh. Mau kowe nang muji pangeran malah keliru misoi.
pengeran. Gitu kan nanti berarti. Tak roh kula lah masalah hukum. Mungkin witire trek sampeyan, nek hukume roh kula. Kudu ana kula nak hukum. Nah ibadah, boten apa. Tapi timbang kowe keliru ada ora sah. Mergo ngendikane Nabi, nak kowe ngantuk turu wae, aja terus. Jangan-jangan kowe muji pangeran malah misoi pangeran. Nggih mungkin tuh jenenge wong napa? Hantu. Lepas bis sing malah kucing perkarane. Paham ya, jadi ini penting dari kue ibadah, karena hati ini jadi nyaman, makta lapat, kecuali ibadah fardu kayak sholat zuhur, sholat asar, nyaman raja aman begitu pola koni, coba, wah zuhur panas raiso, tak berdoain, bosen, maksudnya mau abrak kayak pada no, kalau melak dosa. Innahum saat temne asabul kafi ku aman kode iman jurab di masjid nabi. Warobat nalan nyancang sopo ingsun ala kulubihim. Maksudnya mengikat ingsun nguwasa ingsun ala kulubihim mengatasi atine ashabul kafi. Kawai nagum tegese nguwasa ingsun ha ing kuluba ashabil kafi ala kaulil haqi ing atase iman sing bener. Kita menalikane menghadap sopo ashabul kafi. Bene te malikihim ing dalam ngarepe raja-rajane ashabul kafi. Wakat amaralan teman-teman perintah sopo al malik gum ashabul kafi bisujudi lan sujudi asami maring biro-biro berhala. Pakalu mongko padha ngucap sopo ashabul kafi rabbuna rabbus samawati. Rabbuna te pengiran kita Rabbus samawati pengiran pira-pira langit ala dengan bumi. Lan atau arah bakal ibadah kita min duni sang saliyane Allah. Khairi tegese saliyane Allah. Ingsun ra bakal nyembah ilahan ing pengiran liya. Lakot kulna teman-teman ngucap kita, yakini kita, idan nalikane nyembah pengiran liya. Nah aku nganti nyembah pengiran liya, kita ngucap syatoton ing pengucapan sing salah. Kaulan tegesi pengucapan dasyatoten kang duweni kesalahan. Ifroten tegesi kebablas bil kufri dalam kekafiran. Ibtauna lan menyembah kita ilahan yang pengiran wira ikan saliyane Allah. Fardon ing dalem pengandeane. Nah, iku maknane ing dalem parilane. Aku mau nyembah liyane Allah. Nah, iku terjadi, andekan terjadi, iku aku sesat banget ing fardon. Ulai tem kon-kon kabeh muktadaun kaum munaf tegese kaum kita asku bae kita kudu padha ngalap sapa kaum nang dini sang saliyane Allah alihatan ing pengiran. Lau layak tuna mbok yo iso nekakno sapa kaum hal layak tuna. Mbok yo nekakno sapa kaum alaihi ing atase ikilah ibadah ala ibadatihim. Ing atase nyembah ning gone asnam. Wong-wong nyembah liyane pangeran, apa betul mereka punya alasan ora ngarah? Bisultanen kelawan alasan bayin kang jelas hujjah tegese kelam bijak luwih rajin ingkang. Paman mongko te sapa iku adamu luwih zalim. La ahad tegese ora rong siji adam ingkang luwih zalim, luwih ngawur mimman dibanding wong. Iftara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atase apa kadiban ing kedustaan. Wong iku dolen banget sing nganggep Allah iku iso duwe sekutonan. Dinisbati sariki kelan sebab nomitra atau sekutona ilahi marang Allah Ta'ala.